Zimakhala zinthu zomvesa chisoni kuona kuti anthu kumudzi akumenyana, anthu akulalatirana, anthu mpakana maudani. Zimakhala zinthu zomvesa chisoni kuona kuti anthu mpakana ena kudulirana malire ndithu msonkhano usanathe kubwera zipolowe anthu ena mpakana kutemana. Zimakhala zomvesa chisoni kuona achinyamata akugwiritsidwa ntchito ndi asogoleri andale pama interest awo okha basi, pamene eni ake asogoleri andalewo mmutu mwawo zimene zikuyendamo ndizofuna kuzilemeresa iwo wokha basi. Ndalankhula izi chifukwa chakuti Profesa Peter Mutharika anagwirana chanza koyamba pa 6 Oktoba mchaka cha 2024 ndi Timothy Mtambo. Koma funso ndikumati anthu wamba anapindula. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa 6 Oktoba mchaka cha 2024 linali siku limene mtundu wa Chilomwe unali ndi mwambo uja umene umatchedwa mlakho wa alomwe, omwe limakhala siku la chikondwerero, ndipo izi zimachitika pafupifupi chaka china chilichonse ndithu. Koma zinali zopasa chidwi kuona kuti pa siku limeneli pa 6 Oktoba mchaka cha 2024 kwa nthawi yoyamba mbiri ya dziko, President wakale wa dziko la Malawi Profesa Peter Mutharika kugwirana chanza ndi Timothy Mtambo. Mchaka cha 2019 kunali ma demonstrations ku dziko lonse la Malawi. Dziko lonse linali gwedegwede ndithu pafupifupi kwa chaka chonse. Kunali mademo dziko lonse, anthu osagwirizana ndi zosatira za chisankho cha president chimene chinachitika mchaka cha 2019. Chisankho chimenecho chinalengezedwa kuti amene anawina ndi Peter Mutharika wa chipani cha DPP, koma bungwe la HRDC mosogozedwa ndi Timothy Mtambo linayambisa mademo kuti chisankho chimenecho sichinayende bwino. Nthawi imeneyo Timothy Mtambo pamodzi ndi zipani zina zosusa zinali kusogolera mademo kulamula kuti chisankho chichitikenso kachikena. Izi zinapereka kwambiri nthumazi kumakhoti, zinapereka kwambiri uthenga, izi zinapereka kwambiri chidwi pa chinthu china chilichonse. Zindikirani kuti zisankho izi ndi zimene mabungwe osiyanasiyana komanso even anthu amene anayimirirapo maiko amene anabwera ku Malawi anayankhula kuti zipanizi zayenda bwino. Koma chifukwa cha zolakwika zina zimene zinachitika pa zisankho zimenezi, uyu amene tikumutchula kuti Timothy Mtambo nthawi imeneyi anali mkulu wa bungwe la HRDC, anali pasogolo, anali kumema anthu ndipo anali kuchita ma demonstrations oopsa, anali kuyankhula kuti Peter Mutharika akuononga dziko, anali kuyankhula kuti sakukondwerera ndi usogoleri wa Peter Mutharika, anali kunyoza Peter Mutharika, anali kupanga chinthu china chilichonse chimene mukuchiganizacho kufuna kunyazisa zina la Peter Mutharika, ndipo anapambana chifukwa chakuti Peter Mutharika komanso DPP zinali zinthu zodedwa kwambiri. Ndipo pamapeto ake khoti linalamula kuti chisankho chichitikenso, ndipo pa chisankho chimene chinachitika chachimbwereza Peter Mutharika anapanga mgwirizano ndi UDF, koma onsewa analuza. Boma lasopano linalowa mu 2020 anthu atavotanso kawiri. Timothy Mtambo anasankhidwa kukhala nduna ya boma. Zindikirani izi, anthu atasala pang'ono kupita ku zisankho, Timothy Mtambo anatulwa pansi udindo ku bungwe lake lija la HRDC, ndipo anayamba chipani chake chimene I don't know the name, koma iyeyo ankazitchula ndithu kuti iyeyo ndi Comrade Timothy Mtambo. Iyeyo zitatero chonchi anapezekano kuti chipani chake chinakhala nawo chimozi mwa zipani zing'ono zimene zinalowa nawo mu mgwirizano wa Tonse Alliance. Ndipo Tonse Alliance italowa, Timothy Mtambo anasankhidwa kukhala nduna mu boma limeneli. Koma mkati mwa ulendo Timothy Mtambo anachosedwa pa undunawo. Nkupita kwa nthawi Timothy Mtambo analowa chipani cha Afford, ndipo ku Affordiko anasankhidwa kukhala president wa chipanicho. Kuchokera mchaka cha 2019 kufikira mpakana 2020, 2021, 2022 Timothy Mtambo wakhala ali pa ubale wa Khoswe ndi Mphaka ndi Peter Mutharika. Makapoganiza kuti Mtambo ndi munthu mmodzi mwa anthu amene anapangisa kuti Mutharika achoke pa udindo. Koma anthu anayamba kudabwa pa 22 Septemba mchaka cha 2024 ataona kuti Mtambo wavala chipewa cha DPP.
komanso Mtambo anapezeka akucheza ndi mkulu wa achinyamata mchipani cha DPP amene ndi Norman Chisale atavalanso chipewa cha DPP. Koma kudabwa kunafika pa chimponda chimera pa 6 Oktoba mchaka cha 2024 anthu ataona Mtambo akugwirana chanza ndi Peter Muthalika kumwambo umenewu wa mulakho wa alomwe umene umachitikira kumeneku kwa chonde mboma la Mulanje. Now ndi funso limodzi limene ndimafuna nditakufunsani. Do you think kuti kundale kuli ma permanent enemy? Yankho limene ndikhonza kukusimikizirani ndi ayi. Kundale kulibe adani amuyaya. Just remember nthawi ya 2019 mmene Atupere Muluzi anamunyozera Chakwera kuti iyeyo saziwa kuyendesa boma, endi kupezekanso kuti lero kwamba kumveka kamphekesera kuti UDF ikhonza kuyenda limodzi ndi MCP. Ndifuna ndingokuwuzani chinthu ichi. It's not about enmity. It's not about kufuna kutukula Malawi. It's all about personal interest. Is some mavita here. Pa screen pa pali mavideo onso awiri. Mota panga chisankho choonera. Tikaonane kwa guys, please subscribe.